Óh troh bak raja neuakad nikah, dikeue jamaah ngon saksi dua. Pajoh khanduri geubri seudeukah keu Teungku Syiah bandum ulama. Teuma lé lanjot geutot meuriam, seureuta boh nan isteuri raja, hadapan raja ngon ulée balang, putroe tisumbang deulima subra. Hingga óh malam di gob ka neuwoe, tinggai dua droe putroe ngon raja, neujak beuradu dalam meuligoe. Ureuëng ban lhée droe geumeubicara, yakni Parisi lé Zam'arian. Nibak malam nyan ka geumeujaga, cukôp ngon alat neungui bak badan, ajimat sajan deungon seunjata. Teukeudi Allah bak akhé malam, leumah neupandang uleue ceulaka, dalam istana jiék lé curam, geutajô rijang sigoe ban tiga. Uleue ka putôh ka jeuet keu peuet krak, tinggai tangkurak ateueh bong para, na treb sinyawöng sinan meugrak-grak, teuma meuleupah ka rhot u luwa. Geujak boh laju bangke uleue nyan, u likot dalam lam parék kuta, laju meuligoe neuék lé rijang, geujak kalon ban putroe ngon raja. Kadang pih kana meutiték darah, nyang uleue muntah sajan ngon bisa, neumé ngon panyöt neujak lhôh pantah. Leumah lé darah bak putroe muda. Putroe ngon raja ka teungeut pansan, barô lheueh pantang geuduek lam tapa, ban lheueh geuhadu sakti peuprangan, di dalam padang naleueng kum-kuma. Teubiet ngon reuôh payah that badan, deungon sabab nyan pansan bandua. Maklum bak Teungku miseue bagoe nyan, han peue lôn tuan peupanyang haba. Neusampôh darah ulée Aryan, cut putroe seudang teuma ka jaga, jibeudôh jiduek tahe meumandang. Jingieng Aryan deungon syedara, teuma ureuëng nyan geuminah rijang. Putroe ti seudang pike lam dada, teuingat laju bak buet nyang malang. Sabab disinan nyang ka biasa, jibeudôh jiklik deungon jigrob-grob, narit ceumarot hana ban peubla, asoe istana bandum teumakot, hingga teukeujot raja pih jaga. Raja neutanyong pakon droe meunan, seuôt tisumbang deulima subra. Jikheun Parisi lé Zam'arian, "Jimat lôn tuan keumeung meuzina." Bansa biet dah jiba lé nang mah keunoe jiteuka, nibak tuanku neukheun meutuwah. Rijang neuniet sah miseue aneuëk nda, hanjan neupike saré neuujoe. Ureuëng boh nanggroe teuntée na ceudra, meunyoe biet aneuëk raja geupujoe. Pané na meunoe pih ceulaka. Jinoe tuanku ureuëng nyan neupoh, jeuhet peuleuôh keumeung meuzina. Meungjih han neupoh laman beuneuböh. Bék roh neuteuôh singoh ngon lusa. Suleutan Bahrom até beungéh that, neudeungoe mangat putroe meuhaba, gadôh ngon pike han lé neuingat. Jitôb lé nikmat nyang barô teuka. Teuma neukheun lé, wahé putroe jroh, singoh ulôn poh aneuëk ceulaka. Hantom na meunoe jeuhet peuleuôh, meunyoe mie gob böh han mé peulara. Putroe Tisumbang ka tan lé riôh, teuma jipiôh han lé meurapa. Óh beungoh uroe bandrang seumeulhôh, sabda pih jatoh panggé peutuwa. Keuchik dan imum ngon ulée balang, laén sibarang ureuëng meunama. Ibnu Abbad nyang that budiman, ka hadir keunan hadapan raja. Raja meusabda meunoe keu bangon, hanjan neutanyong akai bicara, sabab that harôm neucôm bée bungöng. Akai ka bingong mabök peurasa. Wahé aneuëk lôn dum ulée balang, bandum na tuan ureuëng meunama, seureuta teuntée gurée lôn tuan. Ulôn syugolan ka teuka bahya. Sinyak Parisi lé Zam'arian, keu ulôn beuklam ka jibri ceudra, jiwa putroe jroh teungoh tidoran, deungon lôn tuan di ateueh geuta. Jilôb keuleumbu laju mat putroe, bak rupa bagoe keumeung meuzina. Ulôn poh maté aneuëk nyan lhée droe. Nibak uroe nyoe han jeuet meuriba. Akan teutapi siri huköman, gantung ngon teupang atawa sula, atawa lam krueng talhom ureuëng nyan, neupeugah rijang pakri meurasa.